ХӀай маршруткан чохь эшарш лоькхуьйтуш верг, хӀай машен чохь эшарш лоькхуьйтуш верг, хӀай такси чохь, хӀай базарахь, зинан герга йолуш йолу эшарш лоькхуьйтуш верг. Лекха волчу АллахӀ Дала боху хьуна шен сийлахь долчу Къуръан чохь, Лукъман сурат чохь, 6-гӀачу аятехь: ладогӀахьа, хӀай са ваша, хӀокху аяте, кхерахьа АллахӀах, эхь хетахьа АллахӀах, хӀай са ваша. أستعيذ بالله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. صدق الله العظيم. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: нахах ву шегахь Ӏилма доцуш, даьсса пайда боцу хабар оьцуш, дуьйцуш верг. Делан некъах нах тилорхьама, сийсазбой схьалоцу цо и Делан некъ. Уьш, и саннарш, царна сийсаз долу Ӏазап хир ду, боху АллахӀ Дала. ХӀай маршруткан чохь эшарш лоькхуьйтуш верг, хӀай такси чохь, хӀай автобус чохь, хӀай базарахь эшарш лоькхуьйтуш верг, хьуна ду хьуна хӀара, хьуна ду хьуна хӀара Къуръан аят. Ибн МасӀуд, АллахӀ реза хила цунна, аьлла хьуна: «ВаллахӀи, шен Ӏибадатан хьакъ долуш кхин АллахӀ Дела воцуш волчу АллахӀаца дуй ма буу ша», аьлла-кх Ибн МасӀудас. ХӀокху даьсса пайда боцу хабаршах лууш ерг эшарш ма ю, аьлла-кх. ХӀай са ваша, хьан машен чохь, хьан такси чохь, хьан автобус чохь, хьо йохк-эцар лелочу хенахь, хьан базарахь зинан герга йолуш эшарш ю ахь лоькхуьйтуш, зинан герга йолуш боьха эшарш ю ахь лоькхуьйтуш нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь. ВаллахӀи, АллахӀах кхерахьа, хӀай са ваша, хӀокху аятах кхерахьа, хӀай са ваша, сийсаз долуш, лазош долу Ӏазап хир ду бохуш долчу дашах кхерахьа, хӀай са ваша. Хьан маршруткан чу хиъча, валлахӀи, хьан автобус чу хиъча, базарахь вогӀуш воьдуш, валлахӀи, дог лаш ма Ӏа со, валлахӀи, дог лаш дуьйцуш ма ду хӀара вай, валлахӀи, оцу маршруткан чохь хойшан Ӏаш хьан ден хеннара нах бу, хьан ненан хеннара нах бу, маре бахаза йоӀарий бу, зуда ялаза кӀентарий бу, царна юккъе, шайна юккъе хьо кхин хӀокху эхьазло ялийта волу, оцу чохь лоькхуьйтуш йолу эшарш зина хилча, оцу чохь лоькхуьйтуш йолу эшарш зинан герга йолуш йолу эшарш хилча, хьо шайна юккъе хӀокху эхьазло ялийта волу. ВаллахӀи, оцу чохь лоькхуьйтуш йолу эшарш муха ю хьуна аьлча, безаман чам хаийта 5 минот тоьар юй, ахь со йохъехьа, ас хьо вохвийр вуй бохуш, тахана вай нохчий лоькхуш эшарш ю уьш. ВаллахӀи, эхь ца хета хьуна, хӀай са ваша, хьуна бен дӀа а дац хьайн маршрут дӀаяхчахьана, оцу эшарца хьайн дегӀ ластош хьо дӀавахчахьана хьуна бен дӀа а дац. Цу тӀехьа хойшан Ӏаш болчу наха ойла йо оцу эшарца. Нах тилош верг ву хьо, хӀай са ваша, нах нийса новкъах дӀабохуш верг ву хьо, хӀай са ваша. Нагахь санна хьайн ийман делахь, хьо къонах велахь, диллахь оцу чу Къуръан диск, диллахь оцу чу Къуръан, ладогӀийтахь нахе. ВаллахӀи, иштта болх бар хьарам ма ду хьуна. Хьо таксист валахь, хьо водитель валахь, хьо маршруткан тӀехь болх беш валахь, оцу тӀехьа нах ховшийна, оцу тӀехьа нах ховшийна, и боьха зинан герга йолуш йолу эшарш хьа а латийна, и нах дӀасабигар хьарам ма ду хьуна, хӀай са ваша. Беркат хир ма дац хьуна цуьнах. Ӏазап хир ма ду хьуна цуьнах, лазош долу Ӏазап хир ма ду хьуна цуьнах. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь хьуна билгал, са ваша. ВаллахӀи, дог лаш дуьйцуш ма ду хӀара вай. Вай хӀара хӀунда дуьйцуш ду? Дера ду, пайхамар вайна веза боху вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу пайхамарна салаваташ дохкуш ду вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма пайхамаро хӀун боху шен хьадисехь? Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслимо дийцина долчу, цӀеначу бух болуш долчу хьадисехь аьлла цо: «من رأى منكم منكرا», шуна юкъахь шен цхьа ирча хӀума гинарг милла а велахь, Дела реза воцуш, Дала хьарам дина долуш долу цхьа Ӏамалш лелош шуна юкъахь цхьа нах гинарг милла а велахь, «فليغيره بيده», шен куьйга цӀе хуьйцийла цо, шен куьйга цӀе дӀадоккхийла цо, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن لم يستطع فبلسانه». Нагахь санна цунна и шен куьйга цӀе дӀадаккха ницкъ ца кхачахь, шен маттаца цӀе дӀадаккха хьожийла иза, хьехам беш, Къуръан чуьра аят далош, пайхамар бух болуш долу хьадис далош, шен маттаца цӀе дӀадаккха хьожийла иза. «فإن لم يستطع فبقلبه». Нагахь санна цунна и шен маттаца цӀе дӀадаккха, и хийца ницкъ ца кхачахь, шен дагца цӀе дӀадаккха хьожийла иза. Дагца дӀа муха доккхур ду? Ша реза вац оцу балхана алий, Ӏад буьтийла цо и болх, харц болх, вон хӀумаш лелош болчу нахана тӀаьхьа ма хӀоттийла иза, харц долчу хӀуманна тӀараш ма деттийла цо. «وذلك أضعف الإيمان». Ийманах уггар лахара дерг ду хьуна иза. Ийманах уггар а лахара дерг ду хьуна иза, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ВаллахӀи, оцу хьадис тӀе а тевжина, оцу хьадис тӀе а тевжина тахана хьо нислур вацара те, хӀай са ваша, хьуна эхь хетар дацара те, хьо иймане вогӀур вацара те, хьо нислур вацара те, ахь лоькхуьйтуш йолу эшарш дӀайохур яцара те бохуш, валлахӀи, валлахӀи, нийят долуш беш ма бу хӀара хьехам. Иймане волахь, хӀай са ваша, иймане волахь. Баккъала АллахӀ Дала ша реза волчу нийсачу некъа нисдойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.